Halo, Assalamualaikum. Selamat datang di channel Apoteker Sahabat Anda. Jangan lupa subscribe. Pernahkah Anda mengalami momen ketika anak Anda sakit demam, batuk, dan pilek yang membuat mereka rewel dan tidak nyaman? Nah, untuk mengatasi masalah ini, banyak orang tua yang memilih menggunakan obat sirup. Salah satu obat sirup yang cukup populer adalah Hufagrip. Hufagrip sirup anak ada 4 macam. Yang pertama, Hufagrip berwarna kuning untuk flu dan batuk, Hufagrip berwarna hijau, Hufagrip BP untuk batuk dan pilek, Hufagrip berwarna biru untuk pilek, Hufagrip berwarna merah untuk turun panas anak atau nyeri ringan sampai sedang. Obat Hufagrip ini termasuk dalam golongan obat bebas terbatas yang ditandai dengan lingkaran warna biru dengan garis tepi hitam. Dan terdapat tanda peringatan P nomor 1, awas obat keras, bacalah aturan memakainya. Obat Hufagrip flu dan batuk, Hufagrip BP, dan Hufagrip pilek itu dapat menyebabkan kantuk. Semua obat Hufagrip sirup ini harus dikocok dahulu sebelum dipakai. Dan di kemasan Hufagrip kuning, hijau, dan biru terdapat peringatan di dalam kotak yang berisi, obat ini tidak boleh diberikan pada penderita yang peka terhadap obat simpatomimetik, misalnya efedrin, phenylephrine, dan fenilpropanolamin. Obat Hufagrip ini mengandung pseudoephedrine. Kemudian tidak boleh melebihi dosis yang dianjurkan. Bila dalam 3 hari gejala flu tidak berkurang, maka segera hubungi dokter. Kemudian hentikan penggunaan obat jika terjadi susah tidur, jantung berdebar, dan pusing. Hufagrip ini ada yang berbentuk suspensi, sirup, sirup, sirup. Apa bedanya suspensi dengan sirup? Suspensi adalah sediaan obat cair yang mengandung partikel padat yang tidak larut sempurna dalam cairan. Partikel-partikel ini akan mengendap jika dibiarkan terlalu lama, sehingga perlu dikocok dahulu sebelum digunakan. Jadi obat yang Hufagrip merah ini termasuk dalam suspensi. Di kemasannya sirup, tapi di brosurnya suspensi. Sedangkan Hufagrip sirup adalah bentuk sediaan obat cair yang mengandung zat aktif yang larut sempurna dalam cairan pembawa. Hufagrip kuning mengandung zat aktif 4 macam, yaitu pseudoephedrine HCl, chlorpheniramine maleat, paracetamol, dan guaifenesin, di mana pseudoephedrine HCl sebagai dekongestan hidung untuk melekakan hidung tersumbat atau pilek, chlorpheniramine maleat sebagai antihistamin atau antialergi untuk mengurangi gejala alergi seperti bersin-bersin, paracetamol sebagai analgesik dan antipiretik untuk mengobati pusing atau sakit kepala dan demam, guaifenesin sebagai ekspektoran untuk mengobati batuk berdahak. Di sini tertulis untuk flu dan batuk. Jadi obat ini diindikasikan untuk meringankan gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin disertai batuk berdahak. Obat ini mengandung paracetamol 120 mg, pseudoephedrine HCl 7,5 mg, chlorpheniramine maleat 0,5 mg, dan guaifenesin 50 mg. Untuk aturan pemakaiannya, anak 6-12 tahun diminum 3 kali sehari, sekali minum 2 sendok takar atau 10 ml. Segini. Kemudian untuk anak 2-6 tahun diminum 3 kali sehari 1 sendok takar atau 5 ml. Untuk sirup Hufagrip yang berwarna hijau mengandung zat aktif 3 macam, yaitu dextrometorphan, pseudoephedrine HCl, dan chlorpheniramine maleat, di mana dextrometorphan sebagai antitusif untuk mengobati batuk kering, pseudoephedrine HCl sebagai dekongestan hidung untuk melekapkan hidung tersumbat atau pilek, dan chlorpheniramine maleat sebagai antihistamin atau antialergi untuk mengurangi gejala alergi seperti bersin-bersin. Di sini tertulis BP, batuk pilek. Jadi obat ini diindikasikan untuk meringankan batuk tidak berdahak dan pilek, atau batuk kering dan pilek.
Obat ini berisi 60 mili. Tiap sendok takar atau 5 milinya itu mengandung dextrometorphan 7,5 mg, pseudoephedrine HCl 15 mg, dan klorpenamin maleat 0,5 mg. Untuk aturan pemakaiannya, dewasa dan anak lebih dari 12 tahun diminum 3 kali sehari 2 sendok takar atau 10 mili. 10 mili segini. Kemudian untuk anak 6-12 tahun 1 sendok takar itu 5 mili. Untuk anak 2-6 tahun diminum 3 kali sehari setengah sendok takar atau 2,5 mili yang paling bawah. Kemudian untuk Hufagrip biru mengandung zat aktif 2 macam yaitu pseudoephedrine HCl dan klorpenamin maleat, di mana pseudoephedrine HCl tadi sebagai dekongestan hidung untuk melegakan hidung tersumbat atau pilek, dan klorpenamin maleat sebagai antihistamin atau anti alergi untuk mengurangi gejala alergi seperti bersin-bersin. Di sini tertulis untuk pilek. Jadi obat ini diindikasikan untuk meringankan bersin-bersin dan hidung tersumbat karena pilek. Obat ini juga berisi 60 mili. Dan tiap 5 mili atau sendok takar itu mengandung pseudoephedrine HCl 15 mg dan klorpenamin maleat 1 mg. Lebih tinggi dari yang Hufagrip hijau dan kuning. Untuk aturan pemakaian sirup Hufagrip biru, untuk dewasa dan anak bisa diminum 3 kali sehari, sekali minum 2 sendok takar atau 10 mili. Anak 6-12 tahun bisa diminum 3 kali sehari 1 sendok takar atau 5 mili. 2-6 tahun bisa diminum 3 kali sehari setengah sendok takar atau 2,5 mili. Obat ini diminum sesudah makan semua. Hufagrip merah hanya mengandung 1 zat aktif yaitu ibuprofen, di mana ibuprofen itu merupakan golongan obat antiinflamasi non-steroid yang mempunyai efek sebagai analgesik dan antipiretik, anti nyeri dan demam. Efek analgesik ibuprofen bekerja dengan cara menghambat enzim siklooksinase. Hal ini akan berakibat pada terhambatnya sintesis prostaglandin, yaitu suatu zat yang bekerja pada ujung-ujung saraf jaringan tubuh yang sakit. Efek antipiretik bekerja di hipotalamus dengan meringankan vasodilatasi dan aliran pembuluh darah perifer. Jadi, obat ini diindikasikan untuk meringankan nyeri ringan sampai sedang antara lain sakit gigi, sakit kepala, dan menurunkan demam. Obat ini juga berisi 60 mili dan tiap sendok takar atau 5 milinya itu mengandung ibuprofen 100 mg. Aturan pemakaian obat ini untuk dewasa bisa diminum 3-4 kali sehari, sekali minum 2 sendok takar atau 10 mili. Untuk 8-12 tahun, 3-4 kali sehari, sekali minum juga 2 sendok takar 10 mili. Untuk anak 3-7 tahun, bisa diminum 3-4 kali sehari, 1 sendok takar 5 mili. Untuk anak 1-2 tahun, bisa diminum 3-4 kali sehari, setengah sendok takar atau 2,5 mili. Untuk kontraindikasinya, obat Hufagrip yang kuning tidak boleh diberikan kepada penderita dengan riwayat hipersensitif terhadap paracetamol, pseudoephedrine HCl, klorpenamin maleat, dan guaifenesin, serta tidak boleh diberikan kepada penderita dengan gangguan fungsi hati yang berat. Apa yang harus diperhatikan ketika menggunakan obat Hufagrip kuning ini? Untuk anak kecil, selama menggunakan obat ini, jangan mengendarai kendaraan bermotor atau menjalankan mesin. Kalau anak kecil berarti naik sepeda. Kemudian hati-hati digunakan pada anak usia di bawah 2 tahun, kecuali atas petunjuk dokter. Untuk interaksi obatnya, obat Hufagrip sirup kuning, jika digunakan bersama obat antidepresan tipe penghambat monoamin oksidase itu dapat mengakibatkan resiko hipertensi. Apa saja sih efek samping obat Hufagrip sirup kuning ini? Efek sampingnya yaitu mengantuk, gangguan pencernaan, gelisah, insomnia, eksitasi, tremor, takikardi,
aritmia ventrikel, mulut kering, palpitasi, dan sulit berkemih. Namun tidak semua efek samping itu terjadi. Jika terjadi efek samping yang serius, maka segera hubungi dokter. Kemudian untuk pemakaian dosis berlebih dan jangka panjang itu dapat menyebabkan kerusakan hati. Jadi, sebaiknya obat ini tidak dikonsumsi untuk jangka panjang, di mana jika dalam 3 hari gejala tidak menghilang, maka segera periksa ke dokter. Untuk kontraindikasi obat Huvagrip hijau ini, obat ini tidak boleh diberikan kepada penderita dengan gangguan jantung dan diabetes mellitus. Tapi biasanya penderita ini untuk yang dewasa ya. Kemudian apa saja sih efek samping dari obat Huvagrip ini? Efek sampingnya yaitu mengantuk, sakit kepala, insomnia, eksitasi, takikardi, aritmia, hampir sama dengan Huvagrip kuning. Tetapi tidak semua efek samping itu terjadi. Kemudian apa yang harus diperhatikan ketika menggunakan obat Huvagrip sirup hijau ini atau Huvagrip PP? Yang pertama, hati-hati untuk penderita debil dan hipoksia yang kekurangan oksigen. Obat ini dapat menyebabkan depresi pernafasan dan susunan saraf pusat pada penggunaan dengan dosis besar atau pada pasien dengan gangguan fungsi pernafasan, misalnya asma, emfisema. Kemudian tidak dianjurkan penggunaan pada bayi, anak usia di bawah 2 tahun, kecuali atas petunjuk dokter. Kemudian selama minum obat ini tidak boleh mengendarai bermotor dan menjalankan mesin, karena efek sampingnya tadi yaitu mengantuk. Untuk interaksi obatnya, obat Huvagrip hijau jika digunakan bersama dengan obat antidepresan tipe penghambat monoamin oksidase, itu dapat mengakibatkan krisis hipertensi. Kemudian, jika digunakan bersama antasida, maka dapat meningkatkan efek pseudoephedrine HCl. Jika digunakan bersama dengan alkohol, obat depresan, antikolinergik, itu dapat meningkatkan mengantuk, pusing, hilang koordinasi otot, dan kewaspadaan mental. Kemudian untuk yang Huvagrip biru, untuk kontraindikasinya, obat Huvagrip biru ini tidak boleh diberikan kepada penderita yang hipersensitif terhadap kandungan obat ini, yaitu tadi pseudoephedrine HCl dan klorpenamin maleat. Apa saja sih efek sampingnya dari obat Huvagrip sirup ini? Efek sampingnya yaitu mengantuk, insomnia, eksitasi, takikardi, aritmia ventrikel, tremor, palpitasi, mulut kering, retensi urin, dan gangguan saluran cerna. Apa saja sih yang harus diperhatikan ketika menggunakan obat Huvagrip sirup biru ini? Yang peringatan untuk anak ini, tidak dianjurkan untuk anak di bawah 2 tahun. Selama minum obat ini tidak boleh mengendarai motor atau menjalankan mesin atau bersepeda kalau anak kecil. Karena obat ini dapat menyebabkan mengantuk. Kemudian hati-hati pada penggunaan bersamaan dengan obat-obat yang menekan susunan saraf pusat. Jadi untuk interaksi obatnya ini, obat Huvagrip sirup ini bisa berinteraksi jika digunakan bersama dengan obat antidepresan tipe penghambat monoamin oksidase yang dapat menyebabkan krisis hipertensi. Untuk kontraindikasi obat Huvagrip sirup merah, yaitu Huvagrip sirup merah ini mengandung ibuprofen, di mana ibuprofen itu tidak boleh digunakan pada penderita dengan ulkus peptik atau tukak lambung dan duodenum yang berat dan aktif. Kemudian tidak boleh diberikan kepada penderita dengan riwayat hipersensitif terhadap ibuprofen dan obat antiinflamasi nonsteroid yang lain. Kemudian obat ini tidak boleh diberikan kepada penderita yang mengalami gejala asma, rinitis, atau urtikaria bila menggunakan obat aspirin dan obat antiinflamasi nonsteroid lainnya. Untuk interaksi obatnya, obat Huvagrip sirup merah, kadar ibuprofen dalam plasma akan menurun bila diberikan bersama dengan asetosal. Obat ini sebaiknya jangan diberikan bersama dengan obat antikoagulan tipe kumarin, methotrexate, simetidin,
ranitidin, furosemid, dan litium. Untuk penyimpanan obat Hufagrip sirup ini sama semua, yaitu obat ini bisa disimpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius dalam wadah tertutup rapat dan terlindung dari cahaya. Setelah kemasan dibuka, obat ini stabil dalam 3 bulan. Oke, terima kasih. Semoga bermanfaat.